Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi, alhamdulillah. Wa la ilaha illallah. Wallahu akbar. Wa hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Sining tomatoa malebbiki, silessureng malebbiki, jamaah yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Terkhusus kepada Bapak Ustaz yang ganteng ini, Ustaz Andi Armayadi yang luar biasa juga. Memberikan ceramah di mana-mana. Semoga sehat selalu bersama keluarga dan seluruh jamaah yang hadir pada malam ini. Intinya, mamuareki to pada engka maneng lolongeng pammase nennia addampeng simatana Fuang Allah Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sininna pappojie nafunnangi manengi Fuang Allah Ta'ala. Puanna sininna alangnge iya marengngi pappinyameng atanna Fuang Allah Ta'ala ri lino. Iyaro pappinyamenna Fuang Allah Ta'ala, Pak, Bu, engkae nawerengngi Fuang Allah Ta'ala atanna ri lino, de nangka napappettui namoci nampe'mo narengngi atanna Fuang Allah Ta'ala ri lino. Batena Fuang Allah Ta'ala marengngi pappinyameng idi rupa tauwe. Mappammula mompo matanna essoe, nalabu paimeng, de nangka nappettui ro pappinyamenna Fuang Allah Ta'ala. Sayang seribu sayang, idi tomi tu rupa tauwe. Bateta nareng Fuang Allah Ta'ala pappinyameng, de nangka nappettu, tapi riasengnge rupa tau, namo sumpajangngi maderri mappettu-pettu to. Iyaro pappinyamenna Fuang Allah Ta'ala, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, luar biasa. De nangka napappettu nawerengngi atanna Fuang Allah Ta'ala ni lino, namun sayang seribu sayang, egana tau ri lino narasaka bawami pappinyamenna Fuang Allah Ta'ala. Tiba panggilan Allah, maderri de nabati-batingi pangobbi'na Fuang Allah Ta'ala. Betul? Bapak Ibu, maka pantas jika Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Wa ma bikum min ni'matin faminallah." Sininna agaga engkae murasakang iko rupa tauwe, bi ni'matin adalah nikmat, faminallah, yang datangnya semata-mata dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu, Ibu, makkita matatta makkokkoe, aga pakkitai? Fuang Allah Ta'ala. Marengkalinga acculitta makkokkoe, aga parengkalingai? Fuang Allah Ta'ala. Mabbicara timutta makkokkoangnge, aga pabbicarai? Fuang Allah Ta'ala. Bahkan makkareso jaritta, makkareso jamaah yang dimuliakan oleh Allah, narekki Fuang Allah Ta'ala sininna aga-aga ko lino. Ipake makkareso jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Itu karena apa? Bini'matin faminallah. Datangnya semata-mata dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka paggalung kere, Pak? Engka? Paggalung maneng. Paggalung maneng sasdi. Tabe. Iyaro idi iyakko magala mopi maggalung, sehat mopi maggalung, ye tolong Aja lalo diappasanre ko agalaketta na to maggalung. Makkeda gurutta, siaga ettana melo mafakkeguna kesehatammu, agalakemmu, yakko okko ko agalakemmu melo mappasanre. Kenroki pale mappasanre, de'gaga lai wedding yonroi mappasanre sangadinna okkomi Puang Allah Ta'ala. Makkeda gurutta, yakko okko ko agalakemmu mappasanre, okko ko kesehatammu mappasanre, tabe, iye esse wedding jaji magalaki, iye esse wedding jaji malessiki, wedding jaji baja sangadie ko nalai agalakenna Puang Allah Ta'ala, pajaki magala. Betul? Mangeddaki magala. Kenapa? Segalanya binikmatin faminallah, yang datangnya semata-mata dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka seddi guru, makanya Pak Bu, sikessi-kessinna, ye, irasakangngi manyamengnge, alhamdulillah, segalanya kembalikan kepada Allah. Engka seddi guru, iyaro anak gurunna Bapak Ibu, nasaba iyatu anak gurue lain-lain to. Engka anak guru mainge ri gurunna, engka to tu anak guru takkalupa ri gurunna. Iyako anana mainge ko gurunna, naisseng alena makkedai siruntu di pasae, naisseng alena i de' nisseng tanraina gurukku iye. De' nisseng tanraina gurukku, nasaba maittani. Tapi tanranna anak guru makessing, alena lo pasissengngi alena. Tabe Fuang. Dissemmokka. We, niga tu, Nak? We, iya anak gurutta biasa Fuang tafagguru ko SMA. Eh, tega pasiro di? Kada Allah, diallupai ka Fuang. Iyaro anak gurutta biasa ro betta-betta e, padahal betta tongeng. Oh, wissengngi, Nak, magai. Makkeda anak gurunna, "We, Puang, wengngerangngi riolo, Puang, wettukku tafagguru, makkomotu sedding tappata. Manengka makkokkoe, Puang, engka tona anakku, siare-areni anakku purana mabbene. Manengka makkomopa wita tu tappata, Puang. Malolo fulanaki wita, aga naseng kada anu, Nak, cenning rara." Puah. Manengka pata cenning rara, Puang Allah Ta'ala, alhamdulillah, appalesuki. Maka tidak ada jemaah yang dimuliakan oleh Allah yang pantas kita sombongkan dalam hidup ini. Karena segalanya hanya pemberian dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu, apa yang ada di bumi dan apa yang ada di langit, semua dalam genggaman Allah dan hanya titipan Allah. Ketika Allah berkehendak mau mengambil apa yang Allah titip dalam hidup manusia, maka tak satu pun kehebatan di dunia yang mampu menghalangi Allah. Betul? Bu, Bu, bolata titipanna Fuang Allah Ta'ala. Kendaraatta titipanna Fuang Allah Ta'ala. Bajutta titipanna Fuang Allah Ta'ala. Anakta titipanna Fuang Allah Ta'ala. Galutta, kokota, sininna agaga engkae maderri pasombokki ku wanua lino. Ingat, itu adalah titipan semata-mata dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika Allah berkehendak, Pak Bu, melo malai sininna agagatta ku wanua lino, maka tak satu pun kehebatan di dunia yang mampu menghalangi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangankan hartata nala Fuang Allah Ta'ala, Pak Bu. Jangankan pangkat jabatatta nala Fuang Allah Ta'ala. Sesuatu yang paling dekat dalam hidup manusia, sesuatu yang paling disayang manusia. Apa yang kita sayangi, Pak Bu? Yang paling dekat, yang paling kita sayang, apa itu? Apa? Tania lakkainna, Ustaz. Yang paling dekat dan yang paling kita sayangi adalah nyawa kita. Itu yang paling kita sayangi, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namun begitu, Pak Bu, namo mani maladde disayang, ketika Allah berkehendak mau mengambilnya, maka tak satu pun kehebatan di dunia, tak satu pun kehebatan manusia yang mampu menghalangi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka pantas, Pak Bu, dalam Al-Quran, serinna baca imamta, serinna baca majelis taklim, serinna baca bapak-bapak, ibu-ibu yang hadir. Kullu man 'alaiha fan, Wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Fabi ayyi ala Arriba. Batena Fuang Allah Ta'ala mapparingerrang, mabbere amaingekeng lokko idi atanna Fuang Allah Ta'ala ri lino, iya maderri'e takkalupa ri sesena Fuang Allah Ta'ala. Ingat, Pak, aga naseng Fuang Allah Ta'ala, "Kullu man 'alaiha fan." Segala yang Kami ciptakan di dunia, kata Allah, sininna agaga engkae warekko ri lino, nasengngi Fuang Allah Ta'ala, yang Kami ciptakan di dunia, kata Allah, fan, akan binasa. Fan, akan hancur. Fan, akan mati. Berarti jamaah yang dimuliakan oleh Allah, yakko makkeda Fuang Allah Ta'ala, kullu, semua, man 'alaiha fan, yang Kami ciptakan di dunia akan hancur, tolong tafattamani ri lalenna atitta, berarti bolata hancur, kendaraatta hancur, kokota hancur, sininna agaga engkae ku wanua lino nasengngi Fuang Allah Ta'ala, semua akan binasa, semua akan hancur. Wa yabqa, yang tidak akan pernah hancur hanyalah satu. Wajhu rabbika dzul jalali wal ikram, hanya kemuliaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Maka nikmatnya apa lagi Allah yang engkau mau dustakan dalam kehidupanmu? Taddampengekka maraja, Pak, Bu. Iyaro iya biasaka makkutana. Iyaro tau teae paroko iya lekke'na, tau teae pasuju yurunna, tau teae pangoloi ati macinnonna addarari ri sese arajanna Fuang Allah Ta'ala. Biasaka melo pedangngi, tatanairo gare aleta he. Kira-kira kurang agapi Fuang Allah Ta'ala panynyameng-nyamekki ri lino kamase? Iyako engka tau de namelo paroko iya lekke'na, de namelo pasuju yulunna, de namelo pangoloi ati macinnonna nasaba addarari ri Fuang Allah Ta'ala, tatatanai gare aleta e, kira-kira kurang agapi Fuang Allah Ta'ala panynyameng-nyamekki ri lino? Nanarenni tu Fuang Allah Ta'ala mata mupake makkita. Narenni Fuang Allah Ta'ala acculi tapake marengkalinga. Narenni Fuang Allah Ta'ala timu tapake mabbicara, timu tapake manre, timu tapake iye napatterru e. Tauwa apa rakate e? Sininna agaga engkae ku anu, naremanenni Fuang Allah Ta'ala. Bahkan jamaah yang dimuliakan oleh Allah, "Wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha." Sekali lagi, "Wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha." Iyaro pabberena Fuang Allah Ta'ala, Pak, Bu, batena panynyameng-nyamengngi atanna ko lino, luar biasa. La tuhsuha, de'gaga mulle rekeng-rekengngi pappinyamenna Fuang Allah Ta'ala. Na iyaro pappinyamenna Fuang Allah Ta'ala, Pak, Bu, de nengka nasuroki Fuang Allah Ta'ala majai. Betul? De. Kira-kira ko nasuroki Fuang Allah Ta'ala majai ro sininna pappinyamenna Fuang Allah Ta'ala, nyawata, bolata, kendaraatta, anynyameng-nyamengenna, sininna ko nasuroki Fuang Allah Ta'ala melo majai, meloka makkutana, kira-kira idi rupa tau melo tawaja aga ero agagero? Aga melo tapake makkamaja? Bu? Janda bolong. Bunga-bunga. Nasaba makkokkoe taddampengekka, Ustaz. Cocok ada halal bihalal memang. Iyaro riolo, Pak, Bu. Tania riolo toi bola mi nabali sisai-saingi. Kendaraan mi toi nabali sisai. Makkokkoe wi tattammi ti sisai-saingi, Pak, Bu. Mabbali bola sisai-saingi. Agero. Bunga-bunga. Deto gaga, deto nasisai-saingi bunga-bunga te Ustaz. Bah, deto gaga ko, ko mi Sulawesi Selatan kapang ka. Weh, idi engka janda bolotta. Gora to sedeke. Idi engka mato janda robe. Ini jamaah dimuliakan oleh Allah. Nah, iyaro pappinyamenna Puang Allah Ta'ala, Pak, Bu, buka cakrawala berpikir kita. Yakko nasuroki Puang Allah Ta'ala majai pappinyamenna, kira-kira aga me tapake makkamaja? Aga me tapake makkamaja kira-kira ko lino? Yakko nasuroki Puang Allah Ta'ala majai. Yakko idi, Bu, disuroi anakta lao melli pissing, kita suruh anakta lao melli masako, lao melli golla, aga diarengngi? Doi. Dui. Na engkai dui 50 sebbu nae. Paling sumui lebbinna. Mannessako golla melo yelli. Oke, dui. Tapi kira-kira iyaro sininna pappinyamenna Puang Allah Ta'ala narekki idi rupa tauwe, Pak, Bu, nasuroki Puang Allah Ta'ala majai, aga kira-kira melo takkamajareng? Melo tawaja nasaba dui, dui pabberena mato Puang Allah Ta'ala. Melo tawaja nasaba waramparang, waramparang titipanna mato Puang Allah Ta'ala. Melo tawaja nasaba galung maloang, ye, sininna agaga engkae ko lino, pabberena maneng Puang Allah Ta'ala. Nasaba sininna agaga engkae ko anua lino, pabberena Puang Allah Ta'ala. De'gaga wedding ipake makkamaja, sangadinna to mancaji mani ata sukkuru, paroko iya lekke'ta, pasuju yulutta, pangoloi ati macinnotta ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Itu pun belum pasti apakah diterima atau tidak di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu, iyanatu saba'na parelluki mappassewa ri Puang Allah Ta'ala. Rimonri purata makkatabbere mammulang. Yeddi, engka tu ibaca. Aga ibaca rimonri pukatabbere mammulangnge? Doa, doa iftitah. Ayo sama-sama, remaja masjid semua. Allahu Akbar kabira, semua. Wa subhanallahi, inni fataras samawati wal ard hanifan muslima wa ma ana minal musyrikin. Stop. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Muncul pertanyaan, Pak. Iye, inna sholati wa nusuki wa mahyaya kan artinya mappassewa ri Puang Allah Ta'ala. Coba dengarkan artinya. Inna sholati, majeppunna sumpajakku, wa nusuki, pakkasiwiyakku, wa mahyaya, atuo-tuongekku, wa mamati, nenniya amatengekku, lillahi rabbil alamin. Userahkan maneng lakku idi Puang. Inilah muncul pertanyaan, Pak, Bu, magi kira-kira iye inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, kenapa dibaca setelah kita takbiratul awal? Magi de' nasuroki Puang Allah Ta'ala baca inna sholati wa nusuki lettu paccappureng ri wettu sujudta? Bukankah paling pantas inna sholati wa nusuki wa mahyaya ibaca ri wettutta sujud? Kan sujud menandakan kita hinakan diri kita di hadapan Allah. Tete gede, Pak, Bu. Ketika kita sujud, iponro yawa, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ulu kaminang matanrewe ifarapa sejajar dengan kaki kita, sejajar dengan lutut kita. Menandakan apa, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala? Menandakan bahwa kita ini hina, yang besar Allah. Tapi magi natania ri wettutta sujud nasuroki baca Puang Allah Ta'ala, "Inna sholati," sumpajakku Puang, "wa nusuki, wa mahyaya, wa mamati lillahi rabbil alamin." Justru Allah perintahkan membacanya rimonri purata makkatabbere mammulang, "Allahu Akbar." Padahal sujud menandakan simbol kita hinakan diri kita di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tete gare, Pak, Bu, yakko engka tau nafakalebbi tomatoanna nammaui ajena, pantas tidak? Pantas tidak seorang anak mencium kaki orang tuanya? Pantas. Kenapa? Karena dia adalah orang yang kita muliakan dalam hidup. Begitu Allah. Allah yang kasih semua, Allah yang kasih nikmat, Allah yang kasih hidup. Pantas kita tidak sujud di hadapan Allah? Pantas sekali. Tapi magi inna sholati, kenapa tidak dibaca pada saat kita sujud? Ye, malah kita baca ri monritta makkatabbere mammulang. Satu. Yang kedua, tania ri onrong sujue nasuroki Fuang Allah Ta'ala baca inna sholati. Justru, iya, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Yang kedua, tania to ri monrinna, iya, wettutta roko ibaca. Bukankah ruku dan sujud itu menandakan bahwa simbol kita hinakan diri kita? Ite gare, Pak Bu, iya kongkai Pak Bupati. De, iya kongkai Pak Bupati takkappo. Ruku-ruku gitu kapang di? Iye, Puang, tama iye, Puang. Betul? Betul atau tidak? Engka tau arung, matanre pangka jabatanna. Iye, tanratta simbol kita rendahkan karena dia mulia, diasengi pakkitatta mata linoe. Iye, ruku-ruku ki makkoe. Namun kenapa inna sholati wa nusuki wa mahyaya, ya, appassewa ri Fuang Allah Ta'ala, justru Allah tidak suruh kita disujud dan Allah tidak suruh kita diruku, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Malah Allah justru menyuruhnya kita rimonri purata makkatabbere mammulang, Allahu Akbar. Kenapa di situ? Karena ada rahasia Allah Subhanahu wa Ta'ala ri atanna mappassewa tongeng-tongeng ri Fuang Allah Ta'ala. Dengarkan baik-baik, Pak. Sewaktu seorang hamba ingin mengangkat tangannya menghadap kepada Allah, ditandai dengan takbiratul awal, Allahu Akbar, maka yang harus pertama dilakukan manusia yang ingin melaksanakan sholat adalah berniat memurnikan hatinya. Elo'ka kasi massempajang issa, Puang, patanrakang lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Aga artinya Allahu Akbar? Apa artinya Allahu Akbar? Allah Maha Besar. Yakko makkeddai atanna Fuang Allah Ta'ala, Allahu Akbar, berarti kita sudah bersaksi di hadapan Allah. Allahu Akbar, Fuang Allah Ta'ala maloppo. Fuang Allah Ta'ala maraja. Karaeng Allah apa? Karaeng Allah Ta'ala lompo. Ketika seorang hamba mengatakan Allahu Akbar, Fuang Allah Ta'ala maraja, otomatis kita sudah bersaksi di hadapan Allah. Berarti ko Fuang Allah Ta'ala maraja, selain daripada Allah kecil. Selain daripada Allah kecil. Berarti bolata kecil. Kendaraatta kecil. Otota kecil. Beneta maloppo. Ketika seorang hamba mengatakan Allahu Akbar, Fuang Allah Ta'ala maraja, berarti selain daripada Allah kecil, cocok ni, karena kita sudah menyerahkan kepada Allah yang besar, maka pantas kita mengatakan, "Qul inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Nasaba idi bawang maloppo, Puang, engkai kasi Puangnge sempajakku, pakkasiwiakku, atuo-tuongekku, amatengekku, lillahi rabbil alamin. Userakkangngi lakko idi maneng, Puang. Cuman sayang, Pak, Bu. Idi rupa tauwe saisa, biasa ipuada bawang mi aro agagae, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Tapi terkadang kita masih ragu persoalan rezeki. Betul? Terkadang kita masih ragu persoalan rezeki, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye. Contoh, mabbalu-balu'i. Wettunna cellelena mabbalu es, alelena mabbalu es, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, laku balu-balu'na esna, nasaba cellelena mi. Sisenna engka bali bolana, elo to mabbalu es, pada-pada sisa balu-balu'na. Maega tau lette pangelli lakkoro, aga nasekkeda, "Wuh, mabbalu mani anu, mega dalle'ku nala." Manengka dalle'mu melo nala tauwe? De na mungkin napasitukara-tukara dalle'ta Fuang Allah Ta'ala, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. De na mungkin dalle'na tauwe dianre, nennia de to na mungkin dalle'ta nanre tauwe. Pas-pas passuke'na narekki Fuang Allah Ta'ala ku wanua lino, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan pa mengatakan, "Ai, nale dalle'ku yanu," de, dalle'na mato tu nala tauwe. Allah yang kasih, jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, Pak Bu, mungkin pernah diajarkan sama Ustaz Andi Armayadi, ada doa dalam Al-Quran itu, doa ini sangat mulia dan mujarab sekali, jemaah yang dimuliakan oleh Allah. Doa ini dikenal dengan doa rezeki. Biasa muda Pak Guru, Ustaz. Iya napalettu'i. Iya napalettu'i. Ibu, Ibu, ada doa dalam Al-Quran sangat pendek. De' kapang nagenna sigarisi. Akan tetapi, yang baca doa ini, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, bukan hanya dari golongan ulama, tapi para wali-wali Allah Subhanahu wa Ta'ala mengamalkan doa ini. Makanya jangan maki persoalan rezekita, jangan terlalu ragu. Ye, barang siapa yang baca doa ini, minimal tiga kemuliaan akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Satu, nigi-nigi baca ye parello doangnge, maka kemuliaan pertama, de' tona sogi, naiyakia tuli genne' balancana, manyameng pappeneddinna ko melo'i mabbalanca. Kira-kira dega dipile idi, Pak, Bu? Ibu? Kira-kira ko makkutanaka aga dipile? Yang pertama, sogi diaseng aleta, tapi namo balancata de' to nangka nagenne'. Masussa to sedding pakkalinotta. Yang kedua, de' to disogi. Naiyakia agi-agi melo ibalanca tuli genne' pappenedditta, tuli manyameng sedding mabbalanca. Nomoro siaga dipile? Nomoro salamopi. Sikessi-kessinna nomoro tellu. Makessikko mega waramparang, nagenna to balancae. De' upodakki nasaba jawab, iye, nasaba ko upodakki pasti ijawab memenni. Jawabakku memang biro. Insya Allah, Pak, Bu, barang siapa yang baca doa ini, maka rezekinya selalu datang dari arah yang tidak disangka-sangka, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apalagi, Pak, Bu, yakkoi nabaca toi pabbalu-balu, baca, Ustaz. Iye. Napagguruaki gurutta. Apalagi naseng ko pabbalu-balu baca, jamaah, engkaga pabbalu-balu koe? Engka. Apalagi naseng ko pabbalu-balu padangka bacai agagae. Iye di, nabukka balu-balunya, sebelum nabukka nabacai doae, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, maka insya Allah sininna aga-aga taralai cappu maneng. Iye, betul ini, Pak, Bu, di bettuanna aga, insya Allah. Kenapa saya berani sampaikan ini, Pak, Bu? Di 2017 yang lalu, Allah amanahkan untuk naik melaksanakan umroh, Bapak Ibu. Iye, ri Madinah engka toko koro luar biasa egana pabbalancana. Boh, wita toko laingnge engka mato pabbalanca, tapi iya mattoro seddie tokoe, Pak, Bu, luar biasa pabbalancana egana, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Sampai-sampai waktu itu makkutanaka, iye, karena itu Ara'e, Pak, Bu, macca mato tu mabbahasa Indonesia. Macca tu mabbahasa Ogi aga. Leppaki mai melli, leppaki masempo, masempo, masempo. Jaji mattamaka. Nasaka elo melli Indonesia. Iya, saya Indonesia. Pilih maki, pilih maki, pilih maki, beli maki, apa mau dibeli? Bilang, "Saya tidak mau dulu pilih-pilih sebelum saya mau bertanya sama kita." Kada apa? Di sini saja, bilang, di dalam-dalam. Makkutana, nak. Kadaka, bahasata mi to. Syekh, banyaknya kulihat di sini toko, tapi tokota saja yang paling banyak pembelinya. 3 hari ka di Madinah, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, ye, disorong pammassu tauwe ko melopi massempajang, benengnge de disorongi, de nassu tauwe, jamaah dimuliakan oleh Allah, kapang. Nasalai bawammi tokona. Makkutanaku, engka garo dibaca-baca? Engka garo dibaca-baca? Ternyata jamaah yang dimuliakan oleh Allah, wettukku makkeda engka ga dibaca-baca, langsung teringat. Betul. Iya biasa naseng, saya seorang santri yang mengaji di Makkatul Mukarramah. Saya mengaji, pernah guru saya mengajarkan dan bertanya, "Engkaga wedding ibaca-baca, yakko mabbalu-baluki?" Dan alhamdulillah, ye, puluhan tahun nappi terulang pakkutanae lokko iya, iya tu agagae. Pakkuro bahasana ro. Ye, makkedaka, engkaga dibaca-baca? Kada ada. Selama itu yang diajarkan guruta, selama itu pula saya amalkan itu doa. Makkedaka, weddikka dipedang. Ternyata doa itu, Pak, Bu, doa yang saya mau sampaikan ki saat ini. Mabbicikni, makkedaka, wedding dibicikka. Wedding dibicikka, makkeda wedding sa, nabicik-bicik na mappakkoe. Ih, penasarangngi. Meloki. Eloki. Eloki. Ternyata pas nabicikekka, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, dengan izin Allah, langsung saya menangis. Kenapa saya menangis? Nasaba aga nabicikekka persis doa yang telah diajarkan gurutta selama ini, dan alhamdulillah saya juga amalkan bersama keluarga, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ini tandanya doa bukan hanya ulama, tapi sampai para wali di Makkah, Pak, Bu, ini juga diamalkan salah satunya, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Satu. Yang kedua, barang siapa yang baca doa ini, kemuliaan yang kedua, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, Allah jaga rezekinya dari orang-orang yang akan berbuat jahat terhadap kita. Aga dibaca, Bu, ko eloki mattaro doi? Aga dibaca ko elo ditaro doitta? Hah? De'gaga. Abbaca-bacaki. Aga dibaca, Pak, ko elo digonci motoro'ta? De'to. Eh? Aga dibaca ko eloki digonci, kita mau tinggalkan mobilta? Bismillahirrahmanirrahim. Namo manreki bismillahirrahmanirrahim mato. Siapa yang baca doa ini, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, dia simpan uangnya, dia simpan emasnya, meskipun engka fangang menre di bolana, ada pencuri naik di rumahnya, maka dia tidak mampu menemukan apa dia cari. Kenapa? Karena ditutup matanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkita matanna, tapi tidak mampu mencari apa yang dia cari, mendapatkan apa yang dia cari. Kenapa? Itutu memang mattoi ri Puang Allah Ta'ala matanna. Meloki mite buktina. Engka duitta 1 juta, diparattekkangi cina ko lisuki. Silakan parattekkang. Ada uangta 1 juta. 1 juta itu uangta, tolong kita simpan di atasnya mejata. Falinna bawani koro. Taro bawani lise'na mejatta. Insya Allah, yakko engka tallolang menre di bolata, matterui nala duitta. Mannessa nala nasaba idi mato mappitangi. De, mannessa nala karena kita sendiri, janganki salah paham. Makkeda gurutta, biar 1000 kali nabaca mabbusa timunna, tette nala fangae, tette nala tallolangngi, nasaba maga idi mato mappitangngi. Berusaha dulu simpan baik-baik uangta, baru kita kunci. Keluarki lagi dari kamar, tak kunci lagi. Ye, yang seperti ini purani mappassona ku Puang Allah Ta'ala, dia baca, serahkan kepada Allah. Ini yang dimaksud doa ini, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Kemudian yang ketiga, barang siapa yang baca doa ini, kemuliaan yang ketiga, apalagi ko pangarisa bacai. Iye, iya ko pangarisa baca, Pak, Bu, iya na baca-bacana ko menre arisanna tauwe. Engka ka pangarisa ke, Bu? Engka? Mega. Tapi saya takutkan, Ustaz, kalau saya sampaikan pada kesempatan ini, nangka matu massamangi 10 kelompok, korona engka maneng hadere, mau napele manengi massama maneng. Iya na kira-kira menre, Ustaz, anunna. Tolong aja diappasanre pakko parellu doangngi, tapi doa itu diala pallomo-lomo. Alhamdulillah, Pak, Bu, ini saya buktikan dalam saya sendiri. Engka nangkana seddi wettu, ye, mangarisa guru tauwe di dalam di Kabupaten Sidrap, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ye, setelah itu, ye, ubacani, elo tongeng karo kasina, purana cemme mele, massempajang sunna duhana, pura massempajang sunna duha, ye, uniakan elo lakkuro, ubacani parellu doanna. Sampai di sana, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, nagoccangi tauwe sampai keluar, ye, ubaca siseng, Pak, Bu, sebelum nabukkai tauwe, alhamdulillah, Ustaz Ramdanil Ambo Tuo nai. Oh. Tiga hari berikutnya, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah lagi mau memperlihatkan kemahabesarannya, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Makkeda baineku, "Abi, arisakko, arisakka idi nalao di, nasaba mabbarakka seddikko idi." Oke. Cemmena, purana cemme massempajang duha, na puraka massempajang duha, ubacani, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Dalam perjalanan ubaca matteru, lettu di bolana Bapak Ibu, kubaca si. Digoccang, engka si messu aseng. Ubaca, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisenna ibukka, alhamdulillah, tania manasekku menre. Sama doanya, sama amalannya. Ye, mungkin yang kedua tadi ada mi sombong-sombongnya. Magi wasengi, nasaba makkeda baineku, "Eh, kita mau pergi mabbarakka ko idi." Belum tentu. Yang kasih berkah Allah, yang kasih segalanya Allah, yang atur Allah. Cuma mappakkelola tauki. Meloki, Bu, meloki. Insyaallah. Doanya sangat pendek, pasti rata-rata kita sudah hafal. Dibaca yolo salawat pakkitellu. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Dibaca pakkitellu, baru kita baca doanya, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ko engka tau mafala iya, makko bawanni, emme-emmekenni ati. Di, emme-emmekenni elo. Aja di kura, "Wafele nia, Ustaz." Muamalkan moga? Doanya seperti ini, sangat pendek. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Inna hadza larizquna ma lahu min nafad. Dafele ni. De'pa. Accoeki. Bismillahirrahmanirrahim. Coeki. Bismillahirrahmanirrahim. Inna haza larizquna ma lahu min nafad. Pada siseng anak TK e. Taroni, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Diafele ni, Bu? De' diulle mafale, Bu, nasaba otak-otak kunru. Esso wenni pegau dosa, tegani nonoko lakkainna, tegani nacoba lesse'na tauwe na de' nawajai. Kemana jamaah? Tegani belle-belle dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, otak-otak kunru. De'na pada Imamul Ghazali. Imamul Ghazali itu, Pak, Bu, ketika belajar, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, yakko bo mappakere, ketika buku seperti ini, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, sebelah kanangnge mi nabaca, maccoe to iye. Maccoe to iye. Tama ko natinna, kenapa? Kemahabesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekarang, Bapak Ibu, saya mau mengangkat satu ayat dalam Al-Quran, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ya, ini mungkin sebagai terakhir, Ustaz. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Innal ladzina qalu rabbunallah, tsumma istaqamu, tatanazzalu alaihimul malaika, alla takhafu wa la tahzanu, wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun." Jamaah yang dimuliakan oleh Allah, dalam kesempatan ini saya hanya mau berpesan, Pak, Bu, Pak, Bu, jaga solatta baik-baik. Pakessingi sumpajatta. Kalian anak-anak muda, mau lancar rezekinya orang tuata, kasih kuliah ki. Mau lancar rezekinya orang tuata, belikan ki pakaian. Mau lancar rezekinya orang tuata, belikan ki motor. Mau lancar rezekinya orang tuata, belikan ki kitab. Perbaiki saja solatta. Assempajakki, cuma mappaherang-herang, Pak, Bu. Iyaro sumpajangnge, cinampe mo dibaca, cinampe mo dijama, tapi maddareke tauwe, betul? Cinampe mi siaga ittana to massempajang. 10 menne selesaini, 5 menne selesaini. Engka lalo to massempajang seddi lalomi menne, mappitto tomi ha. Engka, apalagi ko penonton sinetron. Massempajang assara'i, melo laba wettunna sempajangnge, maccule mopi sinetronna. Sisenna natajengngi promosina, sisenna promosi nasorongngi remona, engka remona A, elo kalo majjenne nappa massempajang cinampe, tappa cinampe matomi napau. Sisenna massempajang, elo massempajang, gorai, Nak. Gora moko ko maccule pellengnge, Nak, ah? Kada iye, Mak. Allah, massempajang ni. Nappi dua raka sempajang assara'na, gorani anak kada, "Mak, maccule ni pellengnge." Wo, gora, Allahu Akbar, sami Allahu Akbar. Allah, iye, geje. Batena najama-jama Puang Allah Ta'ala. Salat pa, Bu, cinampami ijama, tapi maddareke tauwe. Coba dengarkan, Pak, Bu. Ibu, biasa tu monro-onro mokki, terkadang kita tinggal duduk-duduk, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, di bawah rumah kita, ye, di panru-panrutta, di sariga-sarigata, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, labai wettue. Ye, terkadang kita kumpul di bawah rumah, mangaji masigie. Awala ya'lamuna annallaha ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun. Wa minhum ummiyuna la ya'lamunal kitab. Aga naseng kada, "De' topa, nappi ro mangaji, de' topa nassalawa." Te, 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 capa'na. Nappi mangaji, de' topa nassalawa. Sisenna massalawa, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Assalatu wassalamu alaik ya imamal mujahidin. Biasa diangkalinga ro sadda, Bu? Biasa. Tegi monro? Makkokkoe. Iga silo kapau-pau radio e aga? Makkokkoe. Aga sinaseng nasaba massalawai, de' topa nabangngi, macapa si. Nappi massalawa. Sisenna bang, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Malampe mo bannang, kamu sumpajang sunna i monrinna bangngi, de' topa ro e, namata mape mo. Iya manenna sadar, makkeda mani Puang Imang, pakkate, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad ya Karim. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. He, he, kama ni. Hai, baja pasi. Yo, labe. Tauwa apa rakate? Tena najama-jama Puang Allah Ta'ala, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Salat yang dikerjakan hanya sebentar, namun itulah yang akan memuliakan kita di akhirat kelak nanti. De' nabati-batingi tauwe, maddareke tauwe. Sementara lino, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, lao di galunna, mappammula ele lettu wenni nalao nappa lisu, maddoko topa lao, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Jama-jama tengngeng, jama-jama tekko, de' nangka namatekko, de' to nangka naddareke. Magi padahal lino, galung, mabbingkung, mattalettoro, dia tidak pernah capek. Salat 5 menit, maddarekei, tauwa apa rakate. He, kurang agapi Puang Allah Ta'ala panyameng-nyamekki, Pak, Bu. Masih bisa lanjut sedikit, Pak? Iyaro sumpajangnge, Pak, Bu. Salatlah yang akan menolong kita di akhirat kelak nanti. Kenapa kita perlu salat? Karena ada empat tempat salat itu akan datang menemani kita dan memelihara kita di empat tempat ini. Ketika harta, pangkat, jabatan, rumah, kedudukan tidak bisa lagi menolong kita, maka salatlah akan datang menolong kita di empat tempat ini, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa itu? Yang pertama, salat akan datang menemani kita sewaktu kita sakratul maut. Ye. Ketika sakratul maut, Bapak Ibu, pangkat jabatan tidak lagi mampu menolong kita, harta tidak lagi mampu menolong kita, tapi salat akan datang menemani kita sewaktu kita sakratul maut. Makanya orang yang salat itu, Pak, Bu, tau makessingi sumpajanna, tau makanjai sumpajanna, insya Allah jangan ragu. Orang yang bagus salatnya nanti, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, bukan lagi manusia yang membisikkan di telinganya. Aga pale, langsung malaikat datang membisikkan di telinganya. Biasaki makkita to ipamadang, biasaki. Biasa. Iya ko mappakkoni tu. Iya datangmi anaknya bisikangi, "Pak, Pak, dengarka la ilaha illallah." Makkeda gurutta, "Biasa-biasami ko rupa tau bisikki. Biasa-biasami ko rupa tau mallalengekki." Tapi orang-orang yang senantiasa memelihara salatnya, istiqomah dengan salatnya, istiqomah dengan ibadahnya, bukan lagi manusia yang datang membisikkan, molangengi la ilaha illallah, pamadangi, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Siapa yang mau datang? Langsung dikirim Allah malaikat. Siapa yang bilang? Allah. Innal ladzina qalu rabbunallah, barang siapa yang berkata, qalu rabbunallah, Allah adalah Tuhan saya, Puang Allah Ta'ala puakku. Tsumma istaqamu, nainappa mannennungeng jamai pakkasiwiyangnge, mannennungeng jamai sumpajangnge, mannennungeng jamai ibadae. Maka tatanazzalu alaihimul malaika, maka ketika baja sangadie ko madangngi, maka datang perintah Allah, ye memerintahkan kepada malaikat untuk membisikkan di telinganya. Apa yang dibisikkan malaikat itu atas perintah Allah? Tellung rupa pabbicikna malaikae ri tau madangnge, yakko pamadangngi, Pak, Bu, passempajang, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Tapi ko de' tassempajang, de' igaga iya gaga tellung rupae. Apa bisikannya, jemaah dimuliakan oleh Allah? Datang malaikat membisikkan pertama, "Alla takhafu." Satu. "Wala tahzanu." Dua. "Wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun." Tiga macam inilah yang akan malaikat bisikkan di telinga orang-orang yang senantiasa memelihara salatnya. Aga naseng malaikae, "Alla takhafu," tau madang, "Alla takhafu," jangan ko takut. Aja namu matau salai maloppo bolamu ri lino. Aja namu salai mutau salai maloppo bolamu ri lino. Ye, liwa paloppona bolamu nafassadiakko Fuang Allah Ta'ala ri esso ri munrinna. Wala tahzanu, jangan mako juga bersedih mau tinggalkan anakmu. Jangan mako juga bersedih mau tinggalkan istrimu, suamimu. Nasaba iyako mateko, besok kelak nanti semua akan kembali pula kepada Allah mengikutmu. Wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun. He tau madang, laono mai magatti. Ye, maka, ye, wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Maka berbahagialah dengan surga yang telah Allah janjikan kepadamu. Weh, mauki seperti itu? Mauki? Solatki. Insya Allah, orang yang sholat akan datang malaikat membisikkan tiga, "Alla takhafu, wala tahzanu, wa absyiru." Iya, ko passempajakki, Bu, nappi madakki, nappi tayammimenni suruga tongeng-tongeng Fuang Allah Ta'ala. Dua, sholat akan datang menemani kita sewaktu kita di dalam kubur. Ye, lima sipa'na kuburu'e, Pak, Bu. Iyatona onrong mapettang, iyatona onrong mapella, iyatona onrong macipi, iyatona onrong mapengnge, iyatona onrong masino. Mapella, mapengnge, macipi, masino. Agapi? Mapettang. Lima sipa'na. Tapi jangan khawatir bagi mereka orang-orang yang senantiasa memelihara sholatnya, Pak, Bu. Mereka tergantung hatinya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar. Maka datang nanti, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, sholatnya akan memeliharanya dan menemaninya, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. "Man antum? Siapa engkau?" Maka sholat akan menjawab, "Saya ini adalah amalan sholatmu yang diperintahkan oleh Allah untuk datang ke sini. Dulu, sewaktu engkau masih hidup, riolo, ri wettummu tuo mofa, engkau selalu memelihara saya. Sekarang Allah perintahkan kepada saya untuk memeliharamu juga di dalam kubur." Makanya, Pak, Bu, iyatu passempajangnge mapellae mancaji makecce, macike'e mancaji maloang, mapettangnge mancaji macora, masiang. Itu karena apa, jamaah yang dimuliakan oleh Allah? Berkah sholat kita. Tiga, sholat akan datang menemani kita sewaktu kita di yaumil mahsyar. Ada apa? Kenapa kita butuh bantuan sholat di yaumil mahsyar? Mohon maaf, Pak, Bu. Di yaumil mahsyar itu, sijakka mani matanna essoe pole ko ri lutta. Ri lino bawang, Bu, belana matanna essoe, Pak, Bu. Panas sekali kalau musim. Kalau musim kemarau, panasnya luar biasa. Mabela moparo. Bagaimana nanti ketika di yaumil mahsyar? Tapi orang-orang yang senantiasa memelihara sholatnya, tergantung hatinya kepada Allah, maka datang pula Allah perintahkan kepada sholat, "Hai sholat, "Datanglah engkau mengambil payung dari dalam surga, baru berikanlah naungan bagi mereka orang-orang yang pernah memeliharamu sewaktu hidup di dunia." Maka didatangimu. Makanya orang yang sholat tidak akan pernah merasakan teriknya matahari di padang mahsyar kelak nanti. Kemudian yang keempat, yang terakhir, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, sholat akan datang menemani kita di titian Siratal Mustaqim. Kenapa kita butuh tuntunan sholat dan pelihara sholat waktu itu, Bu? Titian Siratal Mustaqim itu, Pak, Bu, adalah perjalanan jembatan yang sangat jauh. Siaga ittana dilalengi, siaga ittana kita akan lewati ratusan ribu tahun perjalanan baru bisa sampai di akhir dari perjalanan, jamaah dimuliakan oleh Allah. Jembatan yang kita mau lewati bukan seperti jembatannya Bijawang. Akan tetapi jembatan itu sering kita dengarkan, Bapak Ibu, bagaikan rambut dibagi tujuh, bahkan mungkin lebih kecil. Bu Muhammad, bagaikan rambut dibagi tujuh. Setelah dibagi tujuh lagi kecil, matareng topa. Maga tarenna, andai kata Allah jatuhkan Gunung Uhud di atas itu, maka Gunung Uhud itu akan terbelah. Begitu dahsyatnya tarenna riasengnge titian Siratal Mustaqim. Engka pakkatenina, de' gaga. Namun orang-orang yang senantiasa memelihara sholatnya dalam hidup, memelihara ibadahnya dalam hidup, maka dia akan melewati titian Siratal Mustaqim. Jangankan ratusan ribu tahun, jangankan 1 tahun, jangankan 1 jam, dia akan melewati titian Siratal Mustaqim bagai kilat yang menyambar, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berikut kemuliaan Allah kepada orang-orang yang senantiasa menjaga, memelihara perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang paling terakhir sekali, Pak, Bu, jangan sampai baru ki mau pelihara sholatta ketika nanti kita menyesal di akhirat kelak nanti. Ada penyesalan, Pak, Bu. Ternyata di akhirat kelak nanti ada orang yang menyesal di hadapan Allah. Nappi elo lisu massempajang ri lino, mate mani. Gici. Nappi melo lisu massempajang ri lino, diawana mani kuburu'e. Pakkoga carana, Bos? Namateni tu. Ternyata, Pak, Bu, di dalam satu surah, yaitu surah As-Sajdah, sengaja Allah angkat di situ penyesalan mereka orang-orang yang tidak memelihara sholatnya sewaktu hidup di dunia. Bagaikan mereka minta kepada Allah, "Eh, Puang," kalamanna dia, "Eh, Puang, namoni sitengnga rakammi kasi, Puang. Yang penting purana tuo paimeng massempajang sitengnga rakang, pamatena paimeng." Begitu hebatnya. Coba dengarkan baik-baik, imam kita selalu baca. Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Mereka akan berteriak di dalam kubur di hadapan Allah ketika mereka sudah meninggal. Rabbana, eh Puang, absarna, wita tongenni Puang, engka pale ritella paccalla ko de' to massempajang. Wa sami'na, wengkalinga tongenni Puang, engka pale ritella paccalla ko de' to massempajang. Farji'na, Puang, palesuka Puang namoni cinampe. De' dibati-bati. Gorasi, farji'na, Puang, palesuka Puang namoni cinampe. De'ni bati-bati. Onro siri'na nasaba de'na ibati-bati, onro assessa kalena nasaba de' dibati-batingi ri Puang Allah Ta'ala. Mereka menangis menyesal. Tangisannya, tania nawae masang mestu pole ko matanna. Bukan lagi air mata yang keluar dari matanya. Begitu menyesalnya, ye aga pale messu pole ri matanna. Darah sicampuru nana messu pole ko matanna. Karena penyesalan, dia mau melaksanakan sholat, namate mani. Farji'na, Puang, palesuka Puang, de' mopa ibati-bati. Begitu besarnya berteriak, loppona saddanna gora, Pak, Bu, makkeda, "Palesuka Puang." De' gaga rupa tau mangkalinga assesse kalena, kecuali binatang mendengarkan suara itu, penyesalan itu. Iyanatu saba'na, Pak, Bu, biasaki mangkalinga asu mabbokka makkeda, "Au, au, au," biasa. Au, mabbokka aga senna kere di kampotta. Mabbokka setang, nasengngi di Sidrap, di? Au, au, au. Iye, sitongenna de' nabbokka setang asue, agami pale massikkiri asue. Aga naseng, au, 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 e Puang, ala deceng mufancaji asu mokka iya Puang, bennengngi mufancaji tauka Puang, na de' wassempajang ri lino, na pole mate-mateku, mancaji ireppa-reppa toni ulukku, pada engkai reppa-reppa ulunna yawana tanae makkokkoangngi engkai massesse kale. Allahu Akbar. Na'mal salihan inna muqinun. Melo'na makkamala saleh Puang, nasaba mateppe ladde'na makkokkoe. Nappi mateppe diawana mani kuburu'e, tauwa apa rakate. Ri lino, egana umur rirengngi Puang Allah Ta'ala, lettu 70 taung, egana. De' nassempajang, matei, cinampa bawang, nappi lo lisu, namoni sidengerakkammi. Maka jangan sampai penyesalan itu datang, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Perbaiki, saya selalu memperhatikan ini Bapak Ustaz Andi Armayadi, kami di Sidrap perhatikan, ya Allah, luar biasa caranya mendidik, ye, mengumpulkan remaja-remaja, membina dan seterusnya. Itu jemaah perlu memang diselamatkan sekarang. Tapi satu ji, Ustaz, oh maaf, kuingatkan ki, kalau bisa juga jangan ki suruh main game. Nih, engka metto tu makkokko chip-chip domino rupa bu mappamula tongeng anak-anak lettu tomatoa sippo. Mappamula anak-anak lettu tomatoa sippo, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, sudah aga boto ni magae. Astagfirullah. Ini jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Selamatkan, mari kita sama-sama. Kita di sini berjuang di Bulukumba, semoga kami juga bisa berjuang di Kabupaten Sidrap, jamaah yang dimuliakan, selamatkan anak kita. Takbir. Semoga Allah muliakan kita semua, semoga Allah rahmati kita semua. Saya Ramdanil Ambotuo mengucapkan banyak terima kasih kepada pengurus Masjid Babus Salam Bicari. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala rahmati kita semua. Masjidnya insya Allah penuh dengan jamaah. Amin. Ye, diturunkan Allah Subhanahu wa Ta'ala keberkahan. Amin. Dan kita semua selalu dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terima kasih. Billahi taufiq was sa'adah. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.